Cai a Ant, croeso I Studios Ochr. Dwi'n meddwl bod chdi wneud un sesiwn I Ochr o blaen do, yn Neuadd Ogwen yn Bethesda, ie? Efo Kerry Cunnington. Ie? Dwi'n iawn I ddweud yna? Dych chi yma heddiw I hyrwyddo EP newydd. Cai, falle os ydych chi'n gallu dithu fi chydig am yr EP newydd yma? Nath ni recordio fo yn nôl y mis Ebrill yn, so dipyn yn amser yn ôl. Ac dyn ni wedi ariannu hwn gwbl yn hunain. Na'n defnydd yn costio, ond all told yn dipyn. Chwildros di chymig, dyna fo. Dyn ni wedi cymryd y title track o un o gyneuon Jackson 5, Gareth Sean. Hogia Bethesda? Ie, Hogia Bethesda. Be mae'r concept yn golygu ydy yn ystod y rhyfal y Mannibyniaeth yn Algeria yn ebyn Ffrainc. Oedd rhai o fyfyn Ffranig wedi diffectio oherwydd oedd yn gweld yr trychineb oedd yn digwydd ac chwildro'r dychymig oedd yn wedi actually meddwl ydy diffectio'r fyfyn. Dwi'n gweld. Mae hynna'n symud ymlaen I lot o y pyncia ti'n drafod yn dy raps, Cai, ti'n myfyrio dros byncia eitha dwys, dwyt gwleidyddiaeth yn amlwg iawn. Ydy hwnna'n rhywbeth sy'n bwysig iawn I chi fel band? Yndi, os rhywbeth yr elfen holl bwysig yna. Mae gyd yn ynglyn â... Y syniad greiddiol o fy radio Rhydd o fi gael... A gael bron fatha collective, ond mae'n just I kind of mynd troi fyny band yn Wel, ti'n edrych fel y dyn sydd yn amlwg efo'r geiriau a pethau I ddeud, ond swn i'n dychmygu gennych chdi sydd lot mwy wneud efo'r gerddoriaeth ella, dwi'n iawn I ddeud yna? Ie, sgwennu'r fatha structure wedyn. Reid o'i Cai, a mae Cai jyst rhoi geiriau ar ben o. Cai'n gweiddi dros I ben o yn deud pethau cas yn bobl. O ran yr EP felly, faint o gyneuon sy'n efo a lle nath chi recordio fo? Ben, dechrau. Ie. Jyst efo full track na'n dechrau. Na, yr EP, ie. O'r EP. Yn y studio Gwyn, na. Gwyn, Mafia, Mafia Mr Hughes. Yn lle dyn nhw, Ochr Trallwng, Llandegfan. Studio Box, dyn nhw, ie? Studio Boss. Boss. Ie. Dyn 4 track, sy'r EP. Reit. Ie. Mae Adam Walton di roed, di chwarae un o'n nhw, dwy waith ar Radio Wales. Ie, so. A dwi'n iawn I ddeud hefyd bod chi nid yn unig yn gwneud hwn efo Gwyn Mafia, mae gennych chi sengl efo Angst, da chi wedi recordio un, sy'n brofiad I hwnna, achos yn amlwg mae David R. Edwards yn ddylanwad mawr ar radio Rhydd, a da chi ar yr un label yn nhw, di hwnna'n beth eitha neis? Mae hwnna'n huge, really. Mae fi a Emyr wedi bod yn siarad amdano peth as tro, really. Mond newydd, mae'r studio mae o'n defnyddio Bryn Derwen, maen nhw mor brysur, a mond newydd cael slot Rhydd maen nhw. So, nath ni'n recordio hwnna bythnos tair yn ôl. Dyn, rili, dych mae hwnna, tracks hollol newydd eto. Mae beth ydych chi sôn am, Gwyn Mafia, Jackson 5, Bryn Derwen, mae hyn I gyd yn cylchdroi rhwng Bethesda. Pa mor bwysig dych chi'n meddwl di'r ardal eich mebyd ar i'ch cerddoriaeth chi? Definitely un o'r elfennau pwysica eto. Dod o post-industrial tref sydd wedi cael dylanwad ar ffordd dyn ni'n dim jyst yr diwylliannau a'r chwarael, ond hefyd y cerddoriaeth sydd wedi dod allan o tref dosbarth gweithiol, Mafia, Jackson 5, Celt, a gymaint o falynodau gwahanol, Les Morrison, a bob dim Les di creu yn Bethesda, a mae hwnna gyd yn dod allan drwy fy ni hefyd. Dych chi wedi gwneud eitha dipyn o gigs flwyddyn yma. Pa fath o gigs dych chi'n gwneud? Dych chi'n teithio eitha dipyn rownd Cymru? Dim yn rhy bech ddiwedd arna, ond... Dwi'n meddwl, Mid Wales, lot o bech i fynd. Dim eisiau mynd pellach neu hynna. Da ni'n gobeithio wneud. Sy'n neb yn cynnig gigs yn i'r fynd. Eitha EP yma, bech i reit spurt. Ond ofyn ni'n wneud... Yn i sif mae'r Ochr dechrau'r flwyddyn, so... O wel, dwi'n am gigs felly. Na, so ofyn ni kind of allan ar y scene am dipyn. Ond da ni'n gobeithio, a nath ni'n gwneud dipyn o gigs
blwyddyn dwytha yn Caerdydd. A da ni'n gobeithio yn y pen draw, da ni wedi trafod efo Blaif a felly. So'n gret nod yn pen draw di wneud fel taith o Lad y Basg. Felly. Bus yn rownd. Ie. Dych chi'n yn canu Saesneg ac yn Gymraeg, pa fath o negas Gymreig sy'ch chi eisiau mynd allan efo chi i Gwlad y Basg? Neges o annibyniaeth a gallu... Mae'r un peth efo gladwriaeth Sbaen a fai efo gladwriaeth Prydain. Mae'r un math o opresif fatha gledydd mwy sydd wedi chwalu a di bwyta fyny gledydd llai efo Lad y Basg a Llydaw a Cymru i'r Alban. A mae'r un brwydr, da ni'n brwydr yma dros hunaniaeth diwylliant brodorol, dros hunaniaeth ein iaith ni, a yr un brwydr maen nhw'n ymladd yn Lad y Basg hefyd. Ond dwi'n siŵr sy'ch chi'n cael sesh yna hefyd, so hwnna'n reit braf, ysa. Wel, pob lwc efo trefnu taith a efo y sengl angst a yr EP, a gobeithio fyddwch chi'n brysur iawn. A os ydych chi eisiau gofyn i bobl gynnu gigs i chi rwan di'r amser, illa, jyst gweithio yn nhw lawr y lenses. Dych chi wedi gwneud can i ni ar enw Cyn Bo Hir, oedd yn swnio yn eitha angerddol a ti'n canu. Dwi'n meddwl hwn di un o'r cynnion cyntaf lle mae yna fwy o alaw yn hytrach na just rap. Ydych chi sôn chydig bach am gefndir y gan yna i fi? Pan o'n i'n coleg yn Coleg Harlech, nes i sgwennu'r gan i fatha assignment chi. Wedyn neud can allan o wedyn cael ei clywed o'n nath ddweud o'n i gan allan o chi. A jyst fel la. O fewn be da ni'n canu amdan, Ant sgwennaf y gitsgan hefyd, yr geiriau i'r gitsgan. A wedyn, be dwi'n sôn amdan yn y bennill gyntaf, dwi'n sôn amdan y groeslon rhwng moesoldeb a ddibyniaeth ar achosi drwbl. Mae fel fy moral dilemma bron, moesoldeb ar yr un llaw, ymfwyn ymdireidus ar y llaw arall, a mae'n trio cael y balans na rhwng bod yn ffyreidus a bod yn foesol. Ie. Sut ydych chi'n ffeindio yna? Chos yn amlwg ti'n cyfrif i hyn bach o anarchydd, ond wyt ti'n mynd mor bell a ti'n mynd i Tesco, ti'n mynd prynu dim byd. Ti'n mynd i Tesco iddo fo. Ond ti'n caista ti allan y smalio bych chi ddim. Ond sut ti yn ffeindio hynna go iawn? Ti'n gweld yn anodd weithiau? O, fy'n adre, nes i even trio fod yn lleseuwr am dipyn, ond rwan disgyn off y wagan completely. Dyma'n hawdd. Na, rhaid i hyd, wel, pob lwc efo bod yn anarchwyr pyr. Not happening, dwi'n meddwl.